Gece öksürükten uyuyamayan bir bebeğiniz varsa bunu denemeye değer. Biz 2 yaşındayız ve 1 aydır geçmeyen bir hastalığımız var. Bu son dönemde son 1 haftada da öksürüğümüz iyice artmıştı artık. Bunun sayesinde mi artık bilmiyoruz ya da hastalık geçiyor mu? Yine bilmiyorum ama bunu yaptığım zamanlar daha rahat uyuyor geceleri. Aşırı iyi geldi bize. Yani artık başımıza 2 tane koyuyoruz, rahat uyuyoruz. Karanfil ve soğan. En basit, pratik. Denemeye değer bence. Bir şans verin derim. Öksürüğü rahatlatır bebişlerin.